Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio counteri dwy ochr i gynrychioli cyfanrifau positif a negatif gwahanol. Nawr mae counteri dwy ochr yn counteri ble mae gennym ni un wyneb yn felyn a'r wyneb arall yn goch. A'r syniad ydy fod ni'n defnyddio'r counteri melyn i gynrychioli rhifau positif a'r counteri coch i gynrychioli rhifau negatif. Felly, enghraifft, byddai un counter melyn ar ben ei hun yn cynrychioli 1, neu os hoffech chi positif 1. A felly, os dwi'n copio hwn draw i'r dde fel hyn, byddai 5 counter melyn fel hyn yn cynrychioli y rhif 5, neu os hoffech chi positif 5. Ar y llaw arall, byddai un counter coch ar ben ei hun fel hyn yn cynrychioli y rhif negatif 1, a wedyn yn copio hwn i'r dde fan hyn, byddai 3 counter coch yn cynrychioli y rhif negatif 3. Nawr, mae yna syniad pwysig wrth ddefnyddio counteri dwy ochr bod un counter melyn ac un counter coch efo'i gilydd yn cynrychioli be dyn ni'n alw'n bar 0. Os hoffech chi, mae un counter melyn ac un counter coch yn cydbwyso'i gilydd neu yn canslu hunan allan. Ac ar y wefan yma, sef mathspots.com, os dwi'n llusgo un counter melyn ar ben counter coch, wel mae'r ddau counter wedyn yn diflannu i ddangos gywir doedd na ddim byd yna. 0 oedd yr rhif yn cael ei gynrychioli. A mewn sefyllfa lle mae gennym ni ddipyn o counteri yn cael ei dangos, enghraifft y sefyllfa yn fan hyn, mae yn fanteisiol gallu adnabod y parau 0 mwyn cyfrifo gwerth y counteri dyn ni weld. Felly fan hyn, sawl par 0 sydd gennym ni? Wel, dwi'n gweld 3 par 0. Mae yna un reit ar y chwith, ailyn, a wedyn trydydd un. Felly y counteri gwreiddiol yna, wel, gwerth yr holl counteri gwreiddiol yna oedd 2. Tro arall, mae'n syniad fod ni'n gallu cyflwyno parau 0 i fewn i set y counteri i helpu ni wneud rhyw swm arbennig. A gadwch i ni ystyried bod fi'n cychwyn efo 3 counter melyn fel hyn, a bod eisiau gwneud y swm 3 tynnu 5. Wel, mae gennym fi 3 counter melyn yma, o fedra i ddim tynnu 5 i ffwrdd. Does yna ddim 5 counter melyn i dynnu i ffwrdd. Ond, os dwi'n cyflwyno par 0 i fewn, felly 1 counter melyn ac 1 counter coch, mae hwn dal yn cynrychioli 3 cyfan yn fan hyn. Ac os na i gyflwyno 1 par 0 arall i fewn, 1 melyn ac 1 coch, mae'r set yma o counteri dal yn cynrychioli 3 cyfan. Ond rwan mi fyddai wneud y swm 3 tynnu 5, oherwydd mi fyddai dynnu i ffwrdd 5 counter melyn. Felly os da i cael gwarad o 1, 2, 3, 4, 5 counter melyn, dwi'n gweld mae'r ateb i 3 tynnu 5 ydy 2 counter coch, felly negatif 2. Felly mae'n defnyddio counteri dwy ochr a'r syniad o barau 0 yn fy helpu fi i gynrychioli rhifau gwahanol ac i wneud symiau adio a tynnu gwahanol. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.